Ju ju patturu turu. Chakma Reporter-o toppettun, mui Tejang Chakma. Ecche mui ecchonge ekkan hobor ama viewers-unore share guribar. Te hoboran olode bode tumi bekkune ecche news-ot dekko obol. Chakma Development Foundation of India ekkan complaint file gocche National Human Rights Commission-o sidu. Te se complaint-ano hi harone file gocche mui siyan ekka guri mui briefly hom. Ei majo 14 tarigor Additional Deputy Commissioner Bordumsa Changlang District-ot Arunachal Pradesh ekkan summon jari gocche Rup Singh Chakma against-e. Ta office-ot ajir obatte 20 tarige te se summon-an jari gocche, jiyan ADC Bordumsa hoyede DC Changlang-e order dine te siyen issue gocche summon-an Rup Singh-ore. Te ei siye CDFI te ekkan complaint file gocche National Human Rights Commission-o sidu. Ek nombor ground-an ek copy mo adot ekko iye complaint-an age. Mui just hi issue raise gocche CDFI sini mui ekka briefly point-un janei dim. Ek nombor olode Rup Singh Chakma te 2021-ot, mane gelle bojorottun dhuri, June majottun dhuri te idu Noida-t thai, Delhi NCR-ot. Te sidu te hingiri mane iye, te sidu or santi iye age sen hingiri bongo guri pare. Te summon-anot lega agede, te ajir ona haron olode te sidu bond sign didogoi, te bile Bordumsa area te santi bongo no guribo guri hingiri ADC-e lekke tare. Jiyen te WhatsApp-ot 19 tarige peye, te ek next day tar sidu ajilonagoi. Te siyen do osombhob. Te bodoi CDFI-re approach gocche, te CDFI complaint file gocche. Te arokkan ground olode jiyen CDFI arop lagiye abuse of power DC Changlang-o against-e. Hittei abuse of power olode je summon-an section 107 CrPC under-e jari gora oye, siyot lega agede provision-ot, mane je accused age sibere iye, notice di pan, hearing notice. Te siyen tare Rup Singh Chakmare diye no oi, ei siyen CDFI gori tulle complaint-anot. Te complaint-anot ami porinei hobor pelonge je DC Changlang yakkeni te ADC meyo elo, sekkene yo te sobo Chakma right activist, Dharmapuro je incident an oye, boundary demarcation o incident an, case an. Ei siyot olode sojon Chakma activist ore te harass gocche. Te iyot even Rup Singh-o complaint anot do CDFI arop lageyede te Rup Singh-ore mane harass gorer, DC Changlang-e harass gorer, falsely prosecute gorer, mental tar torture or, ei sini arop lageye CDFI. Te CDFI NHRC re hi request gocche siyen mui hoi dim, diyan request gocche, ekkan olode DC Changlang-e immediately withdraw guri do se summon-an, jiyan Rup Singh-o against-e jari gora oye. Ei siyen NHRC sidu CDFI request gocche direction dibar. Te ditiyo olode jate tar mental torture, harassment or siyen se summon-an jari oinei. Ei siye compensation 1 lakh tenga Rup Singh-ore dido. Hitte siyen tar August-ottun dhuri, DC order-an olode August-ot pass oye, ADC re jiyen te instruct gocche Rup Singh-o against-e se proceeding-an initiate guribatte. Te ei siye ta Rup Singh Chakma olode te ekko youth leader, Chakma Chhatro Jodha Dolor president. Te taro ekkan image age. Te sidu no thiye guri Bordumsa area te hingiri santi bongo guri pare, siyan ekkan birat dangor question. Jiyen CDFI raise gocche. Te August majot jekke ADC-e se instruction-an diye ADC Bordumsare, sekke te idu elo. Te idu thenei, idu mane Noida-t elo, te idu thenei te sidu peace aro tranquility hingiri bongo guribo je tare mane daga ore DC office-ot aji loi jai se bond sign-an didogoi, siyen te maintain guribo guri. Te siyen ekka surprising. Rightly oi pare CDFI siyen aroppan lagi abuse of power by DC Changlang. Te ja hok, ami aja ragebong Chakma Reporter-o toppettun, Rupsing Chakma te niyai pedo. Te aro hono jodi ei case-anot update thele siyen ami aro janebong appropriate time-ot. Te iddur hoinei mo hodan iyot sej golung. Bekkunore aro ekkola juju aro patturu turu.